Нӕ дарддӕр ӕрмӕджы хъайтар Мӕрзойты Къоста кӕны фосдарыны куыст. Ныртӕккӕ уал йӕ гӕнӕнтӕ бынтон уӕрӕх не сты, фӕлӕ йӕм фидӕнмӕ бирӕ пълӕнттӕ ис. Йӕ куысты сусӕгдзинӕдтӕ раргом кодта нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕйӕн, дӕттӕм ын ныхасы бар. Мӕрзойты Къоста фос дарын ӕртӕ азы размӕ райдыдта. Йӕ мад ӕмӕ фыд дӕр уыцы куыст кодтой ӕмӕ йӕ рагӕй фӕндыд фос дарын. Фермӕ сарӕзта йӕ хӕдзары цур йӕхи фӕрӕзтӕй. Фыццагдӕр балхӕдта ӕвддӕс сӕры стурвос, фӕлӕ йын фӕрӕзтӕ кӕй нӕ фаг кодта, уый аххосӕй сын сӕ нымӕц фӕкъаддӕр кодта. Ныртӕккӕ йӕм дӕс сӕры ис. Дары сӕ дзидзайы куыст кӕнынмӕ. Дыууӕ хуызы йын сты. Казахский белоголовый хорз дӕтты дзидза, афӕдзмӕ свӕййынц по 300 килограмм, ну, сыгъдӕг дзидзайӕ. 300 300 килограммӕй дӕр фылдӕр свӕййынц. Мӕ сӕ уый тыххӕй равзӕрстон. Хорз мӕм кӕсынц. Ну, ӕнцондарӕн сты, фыдаг не сты. Йӕ фосмӕ бонмӕ цалдӕр хатты зӕрдӕргъӕвдӕй зилы Къоста. Ныртӕккӕ йӕм ӕрмӕст галтӕ ис, фӕлӕ йӕ фидӕны фӕнды ӕхсыры куыст кӕнын райдайын дӕр. Къостамӕ ис цалдӕр хъыбылы дӕр. Уыдонӕн та йӕ цӕхӕрадоны аразы сӕрмагонд бынат, цӕмӕй сын зымӕджы ӕнцондӕр уа. Кӕрчытӕ иу 50-60 штук афтӕ дарын. Афтӕ уал гыццылгай уал байдыдтон, цӕмӕй мын сбирӕ уой, ну, цӕмӕй адӕмӕн мӕ бон уа, мӕнӕ исты мӕ фӕллойӕ мӕ мын дзы зӕгъой, мӕнӕ бузныг, хорз сӕ схастай адджын дзидза дын у дӕ фыдӕбоны. Хотя бы иу фондз ссӕдз, фондзмӕ ссӕдз сӕры мӕнӕ галтӕ скӕнон, хъуццытӕ дӕр иу дӕс 15 афтӕ. Мӕ бон у, мӕ бинойнагимӕ бацархайын у, мӕ сӕ цӕмӕй бакусӕм. Ахӕм фӕндтӕ мӕм и. Сабыргай кӕд Хуыцау фӕнды, мӕ бон суа, сӕ хъуамӕ скӕнон. Паддзахадон ӕххуыс райсыны фӕнд дӕр кодта, фӕлӕ дзы уӕлдӕр ахуырад кӕй хъӕуы, уый йӕ фӕкъуылымпы кодта. Фидӕнмӕ йӕм бирӕ пълӕнттӕ ис, йӕ куыстӕй йӕ зӕрдӕ райы. Ӕмбӕлгӕ ӕххуысимӕ йӕ къухы бирӕ кӕй бафтдзӕн, ууыл дызӕрдыг нӕ кӕны. Хуасдзауты Алинӕ, Гаппуаты Хетӕг, ахӕм хабӕрттӕ.